Hurani Tuata, selamat merayakan perningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Taparadema roha dot pikirata lau masuk tu acara ibadata. Mari hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tondi parbadia na tumopalangi do tanoon. Amin. Nunga di dok Jehovah mandok tuhakku. Hudul maho di siamuton. Paimau ubain akamusum si dege-degean nipatmo. Marongoman bangsom rosian lomona di ari perporanganmu. Marpahean habadiaon songon nambur sian apuan ni andos torang rodo tuho paranganmu akan oposo nunga pola marwari Jehovah jaladang tagamon sol-solan na rohana say hodo malim rodi saleleng-leleng na mangihuton horong ni si Melkisedek say patimbul madirim ale debata tu atas ni langit hamuliaunmu tu sandok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni na tumimbuli naung manai tu banua gijang jala hundul tu siamu ni debata sai suruma tondi parbadia tu rohanami asa ibana toktong mangajari rohanami
Lehon tuhami parhalado na burju tuhatam, pargogui manasida, asa toktong diradoti nasida ulauna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolisi, asa tungrarat harajaonmu di hasyanganon, paima sudemu sumpea ditoru nipatmu, sai pamonang mahami saluhutna, manaluhun dosa dohot hamatean marhite-hite ho, ai hodo na mangolu dohot na manggonggomi rap dohot amai dohot tondi parbadia. Amin. Marende Mahita. Tatangiwan mapatik ni debata, ima patik pawaluhon dohot lapatanna, patik pawaluhon. Unang ho manako, dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma manang mambahen bisuk-bisuk mangala supon boniaga ikon si pagandaon ni rohatta do arta ni dongan jolma jala siramotonoton atong rap magido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi. Amin. Marende Mahita. Tatopoti madosata martangiang Mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan parasi rohami dahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosan nami nagodangi di bagasan hajahaton do hami tubu jaladang adong hapor syaon di bagasan rohanamian saluhut dohami menimbil sian akka dalanmu. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh matondi parbadia tu rohanami be. Asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon.
Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora sudah. Na pinar bagam di akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga ni debata taringo Tuha sesani dosata. Songonondo hatani Jehova. Unang ho mabiar. Ay au do siluon ho. Nunga pola hu jauh kuarmu. Au na punah ho. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Marinde mahita. Hatani debata epistel di pesta peningotan Ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang sadarion tersurat di Psalmen 68 ayat 8 rodi 10 sia tajahama marsorin-sorin. Ale debata uju diuluon ho bangsom uju mangalaka ho di bagasan halongonani. Udan lomo ni rohado di panguse hoko ale debata jala di pargogoi hodo parjambaranmu naheali. Martik ting matuhani jadi torop situ tu maaka boru-boru si buan barita nauli. Molo mangulon hamu di holang-holang ni aka parduaan. Marsinondang do hamu songon habong ni darapati. Nani lapis do perak. Jala marsere na gorsing do hole nasida. Dolok ni debata do dolok basan. Gok akapussu do dolok basani. Maribu-ribu do hureta ni debata. Di tonga-tonga nasida do Tuhani. Hirasinai di bagasan habadiaon. Ido sahatna. Martua do akana tumagihon hata ni debata. Jala na upepsa. Amin. Marende mahita.
tahat tidak kon maha porsiaw tayi songon nahi na tindak kon ni dungat saha porsiaw di sandok portidion rak mahita mando au porsia di bata Jehova doa ma pagtuhin na so hatudukan na tubat malang doa au porsia di Jesus Kristus anak di bata Jehova sasadari mana tujuan di Badia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do dia sesoni dosa do dia tai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate do dia ngoluan na sora sudah marinde mahita. Dame ni debata na sumurung sial saluhut na roha ima na mga rajay ate-ate luhut pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamwa kadongan hata ni debata di parlingotan Ari hananaik ni Tuhan Yesus di hita sadarion ima sian ulaun niaka apostel bidusada memuka sian ayat onom sahat tu ayat 10 sada songonoma hatani tuhata laos disukun akana punguimah ibana akanin nama pajong-jongomu ma saunari ali Tuhan harajauni di Israel alainin nama madok nasida dangro di hamui uboto taonna manang obasna Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalo mula do hagugu onni todi porbadia na songgop tuhamu gabe sitidangikku mahamu di Yerusalem dohot di Salok Judea dohot di Samaria saha ro di ujung ni tanoon jali dung lidok songoni tarhisca maibana di panot noti nasida dungi di hulipi obunima ibana sia jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalahui tu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang akan namadok o hamu halak Galilea aha masai jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi
natarhitsat sial labung muna tu banua gejangi narolo ibana sugut songon nani idamuna ibana laho lopak banua gijang ima sahatna amok kalongan molo kapatupa pesta parningotan di hananaek ni Tuhan Yesus ahalo natargobbar di bagasan ngoluta ahalo nabui tapa husor-husor di bagasan ngulu ni hapor seota doh ngulu ni par kuriaota alani tauji mama mereng adong tolu ipola pusu-pusu makna pesan di pesta parlingotan ni hananaik ni Tuhan Yesus di hita sadarion na parjolo ima hananaik ni Tuhan Yesus ima pabotoho tuhita ulaon panubusion ni debatanu ngasidung penggenapan misi Allah telah selesai. Jadi parlingotan pesta hananaiki ima sada bukti pembebasan huhut mabuan haibaruon mabuan haluaon mabuan halamion ima na parjolo na paduakon parlingotan ni hananaik ni Tuhan Yesus mangalehon sada gubara di hita sada kepastian suatu jaminan tuakana porsea taringot tu tujuan ni haporsiaona taringot tu tujuan ni haporsiaona dia mai nalaho luau mangarali inganan di hamu. Jadi pesta parlingotan hananaikon mangaraho kita untuk orientasi iman ganupna porsea memiliki hak marnapuna di harajaon ni debata idona lidok suatu jaminan suatu kepastian taringot tu ujung ni muluta. Na patuluhon hamu akadongan ima mangodolhon menyatakan Kristus sebagai Raja. Segala sesuatu ada di bawah kekuasaannya. Imana diulana maka monakon saluhut. Atong taringot Tuhan naik ni Tuhan Yesus boy madohonot tasongno. Suatu ajakan undangan asa galupna porsea merdalan bergerak untuk mengarah menuju Allah rohana pikiranna tordina tertuju tu debata tu Yesus Kristus nama naik tu banua gijangi. Tema di pesta parlingotan di hananaik ni Tuhan Yesus sadarion ima pesan nasian turpuk taon gabe sitidangiku gabe sitidangi Kristus tu sandok portibion songon na di ayat walu ima na dilokonna gabe sitidangiku mahamuli Jerusalem do di sandok Judea do di Samaria saka ro di ujung ni portibion sitidangi saksi
Tentu molo saksi ibana, molo sitidangi ibana, adong dua hal ikut dihanguluhon. Ima madok nasitong jala jongjong di bagasan hasitongan. Di bagasaan ni ilo gabe Jepang mengetahui, memahami, dan mengenal. Nuaing tahu di mata ila nguluta, huriatta, molo gabe sitidangi. Awadong refleksiku songonon renungan pribadi. Apakah kehadiran gereja, apakah kehadiran orang-orang percaya berdampak banyak bagi dunia ini? Sebagai saksi, apakah berdampak banyak bagi dunia ini? Gereja sering dilumpuhkan kenyamanan. Gereja sering dilumpuhkan rutinitas. Rutinitas jod-jod dipakai gabe ukuran kemapanan gereja sehingga gereja kurang berdampak. Refleksi na paduahon na ikut tawauhon, gereja dipanggil bukan untuk menghakimi dunia, bukan untuk lari dari dunia, bukan untuk sama dengan dunia, tetapi dipanggil untuk memperbaiki dunia. Alani gereja ikon haruardo sian zona aman. Ikon haruardo ibana marpanidangion. Tentu songon sitidangi Kristus, song saksi ni Kristus. Dua hal ikon tapahami. Na parjolo ima mabaritahon barita nauli tu saluhut natinopa sian Markus 10 ayat 15. Lahu mangamutulia portibion jami tahu kamu mabaritahu nauli tunasa na tinopa. Ima tugasda na parjolo mabaritahon barita nauli tunasa natinopa, membangun kepekaan, kepedulian tuaka natinopa ni debata. Asa sude portibion boy memuji memuliakan Tuhan. Hobarat tu pasal men 150. Napaduakon ima menjadikan seluruh bangsa menjadi murid. Obaratu Matius 20 ayat 10 sia. Jadi tugasnya mengumpulkan jiwa-jiwa bagi Kristus, menghadirkan kerajaan Allah, membuat halak persea tu debata. Adong ma si bahenota di konteks di partiketa sunaingon mabentuk na relevan nabui sula holota songon saksi songon sitidangi. Apakah cukup hanya membawa Alkitab ke gereja, apakah cukup hanya berkhotbah atau hal-hal yang lain. Tapi ada 3 hal minimal nekot taulahon na sangat relevan gabe sitidangi Kristus. Na parjolo ima marpanidangion marhite paranguluon, bersaksi melalui kehidupan. Songol dia mapakorhonna
mabaheng ngolutong gabe tiruan, hidup menjadi teladan, hidup menjadi contoh. Mabaheng ngolutong gabe ngolu na marguna, hidup yang berguna. Tentu adong malisi peningkatan kualitas hidup dan memiliki tata nilai nadenggan. Marpanidangion marhite-hite par ngoluon. Napaduahon ima marpanidangion marhite holong ni roha, bersaksi melalui perbuatan kasih, kepekaan, kepedulian, tusalut halak. Bohado hita mamereng nuaeng realitas sosial na masa di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni bangsot taon, di tonga-tonga ni nahumalia kita. Alali naik iku marpanidangiyo kita marhite holong ni roha, bersaksi melalui kasih, kepekaan, kepedulian sosial, tusalut halak. Dengan cara menciptakan komunitas namasi urupan yang saling membantu satu dengan yang lain. Songon tahun kesehatan, saroha, sapikiran, sapakilalaan dalam segala hal. Jalan dapat tuluhon ima marpalidangion marhite-hite kata, bersaksi melalui perkataan, ima pemberitaan dan persekutuan. Maka tahun dohot marparsaoran. Di sido hita boy mendedikasikan hidup untuk Tuhan di bagasan ngulu tahun. Alani di perdalan di ngulu tahun ikut takas do taida tujuan ni debata. Unang songon na akasi seani hanya mamereng tu kepentinganna, mamereng hinarekona. Iyo benailok si seani adigama pajong-jongomu harajau di Israel, pajong-jongomu masadario. Ai di Yesus merubah mindsetnya ke sisiani. Jala di arah mamereng dau tujulu. Alani tugas kesaksian. Ikut tadok asa margogo juala tau hita gabe sitidang ini Yesus ikon tajaloma kuaso sian debata. Ido na ilokonna narono ibana muse. Jala di sido peranan ni toldi porbadia. Hobar tu janji ni Tuhan Yesus suruh aku matol di porbadia Tuhamu. Alani ikon huria akana porsea laho marpanidangion ikut takaslo mamake waso ni tol di porbadia laho marpanidangion. Ala di bagasani ido hita margugu laho mangulaho hananaik di Tuhan Yesus Tuhan wajah mangaleho sada gambaran di kita bahwa pintu surga banua kijang nunga ukap diaka nakosea alali margogo bahita maka tidakon Tuhan Yesus menghadirkan kerajaan Allah, menghadirkan salom Allah. Amin. Mauliate mali Tuhan holas ngeroha nami di parningotan di hananai di anak Tuhan Yesus Tuhan wajah jala lileokolo ulau tuhami asa marpanidangiokan todimton di porbadia manuturi ngulunang manuturi kuliam asa marpanidangion di saluhut akka namasa nareko tonga-tonga ni Pontius asa marmulia jala marsangap warmu. Amin.
tatangi akoma pilihan na tababungon mar tangiang mahita. Ali di bata amanami na di baluagijang holo haroroan ni saluhut sileon lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masian nanilolmitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparaseyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaom muli tonga-tonga ni huriam loho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toldim. Asalam hutanda kami gulang ni sileho-leho mito kami. Asalam gergir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus naong manaik tu banuagijang nahulul lisyamun ni debata hasangapon lot hamuliaw malihoroli sa liling na marlas ni roka lo kami nuaing ala naong monako jala di pabakit debataho gabi raja di atas ni saluhut halongangan lusuli dalam ay di patutoru holi rim tutoru ni saluhut alay gabi tumibuho siyan sa suli jolma jala maruli goar asalopit saluhut ulu ni tot laho marsob batuho jala ganup pamangan marhatopoton holo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung jukap ho dala tuban wagijang gabi situ alimali po na manguliho kami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam na maringanad dope di hasyanganon pay mamarpung hami tu labung say pasaw mabagabagam tuak kasuruamu leho tu nasida sakhala lot hagugon siyan baluagijang asa marmulia goaramu di portibion saya jari ma akapartohonan di huriam asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamicangon lohot panuguluguon na niaturhon na sila di huriam say gonggomi jala paretay mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami leho napistaran siyan baluagijang tuak kaiduk ngami tuak kapadita guru lo tuak kasitua asalam maraturan huriam di tanoon say pajongjong harajaomu di bagasa rohanami asa marhiras roha kami manguloy do mangihutoko pahok marohanami tuho asa huhatilako kami mangulu manang mate pehami holo Tuhan nami say paiyam mahatam lohot dame di huriam asa ingot hami dada hasyang anon inganan nami alay di banuagijang di labung mido saramoti maakana manggonggomi hami doho raja doho suruan na pinabakitna lehot tu nasida apistara siya banuagijang doho ulut ni roha asa doho nasida manguloy paretam pasu-pasu masalu parpunguan ni halak Kristen say homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nangpe di bagas nabi say lam lokang siyan hami dosa dohot suli na pasorato kami di hasyanganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalap kami tulabung ni amai amin aliyama nami na di baluagijang say pinarbadia magwarm sa Roma harajaon sa saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di baluagijang
leho matuhami sayarun hanguluan siafarin. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan lebatamaho. Disodakon Tuhan lebatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan lebatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Ita saluhut ruas ni Huria HKIP sa listrik sa Pulusia Bakasion pasahaton nae matu kita selamat hari peringatan hananaik ni Tuhan Yesus. Horas maita saluhutna ipasu-pasu Tuhan ta mahita. Horas